على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وأنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا لطيرنا بكم وإن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دنيا آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين. أنتم بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون حسرة على العباد ما يأتيهم الرسل إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتا وأحييناها وأخرجنا منها هبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. حتى على الرجل الكريم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار عشان نغرقكم ولا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات بآيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين آمنوا وعملوا العلم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون هذا إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة وهم يخصمون ولا يستطيعون التوسل ولا عباد إلا وأن الرسل بينهم بما لباس ربهم ينصرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا أنا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان سلة سبحانه وإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تنسى نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم بشر فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولا يدعون سلام قولا من رب رحيم قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم والناس اليوم أيها المجرمون أنعم عليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوا هذا صراط مستقيم
ولقد أخرجنا من كثير كثيرا فلم تكن لك لكن كان اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسخنا سبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء مسخرهم على مكانتهم وسطعهم ولا يرجعون ونعمل نكفر فلا ما ينبغي إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا والقول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللنا لهم منها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب وقد يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يا الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. نسأل الله سبحانه وتعالى بنية الفاتحة على ما نوى الحبيب عبد الله بن علي وعلى حدث وبجاهه وبركاته وأسراره وأنواره وعلومه وكرامته وأن الله يجعل نيتنا في نيته وعلى ما نوى الحبيب عبد الله بن علي وعلى حدث نوينه على كل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير بريء. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجة في الجنة ويكثر مصوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم ونفاهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ العظام الفقيه مقدم محمد بن علي بعلي وصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا آل أبي علوي وصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجة في الجنة ويكثر مصوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاه وينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم ونفاهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض وإلى مغاربها أن الله يعلي درجتهم في الجنة ويكثر مصوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب الراتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد ووصوله وفروعهم أن الله يعلي رجل في الجنة ويكثر مصوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد عليهم بركاتهم وسرهم وأنوارهم وعلومهم ونفاهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة للأرواح كافة عباد الله الصالحين خصوصا جدنا الشيخ محمد أرشد بن حضرة جدنا الشيخ محمد كشمان والاسم إلى حضرة جدنا الشيخ
وإلى حضرة شيخنا عمر بن الشيخ محمد زيني بن عبد المجيد وجميع الأولياء في كلمة ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وعمامة أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويألف ذات بينهم ويولد عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفنا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذيين والمتعدين من قريب وبعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا الفتوح العريف ويختم لنا بالحسن وهو راد عنا بخير ولطف وعافية إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. يا عليم السر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم السر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم السر منا لا تترك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بالخلق الطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله. طيبا بالخلق يا عليما بالخلق يا خبيرا بالخلق الطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله. يا لطيف بخلق يا عليم بالخلق يا خبيرا بالخلق الطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين. يا الله بيا يا الله يا الله بحسن الخاتمة. الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن الخاتمة. يا أمان الخائفين أمن الخاب. يا أمان الخائفين سلمنا مما نغاب. يا أمان الخائفين نجنا مما نغاب. يا أمان الخائفين أمنا مما نغاب. يا أمان الخائفين سلمنا مما نغاب. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين مما نخاف. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أطلت بدرب لا طوله ما شاء الله قفله لا إله إلا الله بابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحاطنا بنا من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سور الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما
العلي والعظيم بنا استدارت كما استدارت الملائكة بمدينة الرسول بالخندق والأسود من كل قدر مقدور وحذر معذور ومن جميع الشرور تترسنا بالله تترسنا بالله تترسنا بالله تترسنا بالله من علونا ومن عظم الله من ساق عرشنا إلى قاع رب الله بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عزيمته ولا تشرك بمئة ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن أحد أرادني بسوء من الجن والإنس والوحوش وغير من سائر المخلوقات من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فرد نظرا بانتكاس وقلوبهم بوسواس وأيديهم ببلاس وبهم من رجال إلى رأس لا في سهل يقطع ولا في جبل يقطع بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم الله ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ويرسل عليكم حفظة إن ربي على كل شيء حفيظ والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وحفظناها من كل شيطان رجيم وجعلنا السماء سقفا محفوظا وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم وربك على كل الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلموا ما إن كل نفس لما عليها حافظ إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدع ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعل لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين غفروا بتكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الخصوص هذا معلم كتاب ولما يتسنزل إليه الشيخ ابن قادر الجليل من إشارة المجلس من جسم المنجري ووالدنا ولمشايخنا ولمعلمينا والذي وقع علينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بأن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم وخصوصياتهم وكرمنا في الدين والدنيا والآخرة ونرزقنا عمل وعمل ويحفظ من الزكي والزلل على تلك النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملائكة من الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وشدد به لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا وعفو عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali kita bersyukur kepada Allah dipertemukan lagi kita di acara rutinan Jam'iyah Ruqyah Aswaja sebulan sekali
Mudah-mudahan kita yang di sini senantiasa diberikan petunjuk oleh Allah, hidayah oleh Allah, dan juga teman-teman yang masih belum aktif mudahan diaktifkan oleh Allah Subhanahu wa taala, digerakkan Allah taala hatinya untuk kita sama-sama berada di majelis khair, di majelis kebaikan ini. Menyambung daripada pembacaan kitab kita yang bulan kemarin itu dibaca oleh Ustadz Ahmad Hidayatullah. Di sini membicarakan tentang masalah zikir, fadilatul zikir. Kemarin kita baca sedikit bahwasanya fadilah zikir itu ghairu munhasirah. Yang namanya zikir itu tidak tertentu pada cuma tasbih saja, tahlil saja, tahmid saja, subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, atau takbir wa nahwiha atau seumpamanya. Jadi yang namanya zikir itu bukan hanya sekadar tasbih, tahlil, tahmid, takbir. Bal kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'atillah fahuwa dzakiru lillahi ta'ala. Tapi yang namanya setiap amal ikhlas karena Allah dengan memperbuat ketaatan itu namanya zakirun lillah. Ia adalah orang yang berzikir kepada Allah. Apa saja amal ketaatan yang membuahkan itu ketaatan kepada Allah lillah, ikhlas karena Allah, maka orang itu disebut dengan berzikir. Tadi bukan hanya berzikir berduduk, pembacaan, tapi apa saja bentuk ketaatan. Termasuk daripada bentuk ketaatan itu yaitu kita berobat dengan Al-Quran, yaitu meruqyah. Meruqyah ini kita membaca Al-Quran. Selain daripada membaca Al-Quran, kita mendengarkan kalamullah. Kita juga mendapat rahmat, mendapat berkah, dan kita akan mendapat golongan apa yang disebut di dalam Al-Quran ini nantinya. Apa lanjutannya? Qala Allah Ta'ala innal muslimina wal muslimat, bahwasanya orang-orang Islam laki-laki dan perempuan, ila qaulih ta'ala, sampai firman Allah Ta'ala, ini surah Al-Ahzab ya, ayat 35. Wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Laki-laki daripada muslim, perempuan daripada muslimat, sampai firman Allah Ta'ala, sambungan ayatnya, wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat. Laki-laki dan perempuan yang banyak berzikir kepada Allah. Nah ini nih sambungan yang tadi. Orang-orang yang termasuk dalam berzikir daripada laki-laki atau perempuan, orang yang termasuk disebut golongan orang yang berzikir banyak kepada Allah, itu Allah akan menyediakan baginya a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Mereka itu akan mendapat keampunan dan balasan yang sangat besar daripada Allah Ta'ala. Orang yang berzikir. Oleh karena itu ada hadis Nabi, warawai Nabi Sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meriwayatkan kepada kami di dalam kitab Sahih Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW bersabda, sabaqal mufarridun, telah mendahului al-mufarridun, orang-orang yang mengasingkan diri, orang-orang yang menyendiri. Qalu wa mal mufarridun ya Rasulullah. Sahabat itu mereka berkata, siapa orang-orang yang mufarridun wahai Rasulullah? Nah, coba kita lihat dari kata-kata di sini. Kata-kata Rasulullah itu, Rasulullah luar biasa. Kata-kata sidin itu adalah sabakal mufarridun. Di sini ada bab takdim wa ta'khir namanya. Sabaqat didahulukan, mufarridun didudikan. Nah, di dalam bab takdim wa ta'khir itu di sini ada sesi dramatis. Rasulullah itu menyambut itu supaya suasana itu dramatis. Orang itu membuat penasaran. Yang pertama mendahului siapa gerang? Orang mufarridun. Nah,
Rasulullah mengatakan mufaridun itu kada langsung menjawab, tapi membiarkan supaya sahabat itu bertakun. Di dalam balaghah namanya isti'arah isti'at litaswik, ya lah. Litaswik itu artinya memberikan seseorang yang mendengar auden itu makin penasaran. Lalu penasaran. Nah, ketika orang penasaran, orang menyimak kada? Menyimak, yalah. Kada betarus ya ngantuk orang. Jadi kata-kata Rasulullah ini pertama ijaz dulu. Nah, sabaqal mufaridun ijazul qasar. Pertama ringkas, kedua ijaz dan ringkas, singkat tapi padat. Singkat mana tapi maknanya luas. Ini namanya ijazul qasar. Ya kan? Berdahulu orang-orang yang mengasihkan, berdahulu dari apa nih, kan singkat nih, perlu penjabaran lagi. Berdahulu bukan hanya fisiknya, berdahulu berjalan nggak ada, tapi berdahulu dapat ampunan, berdahulu dapat rahmat, berdahulu daripada kemenangan, berdahulu daripada mendapatkan balasan daripada Allah di dalam surga. Nah, ijaz kada? Ijaz tuh ringkas, tapi maknanya apa? Namanya di dalam balaghah ijazul qasar. Yang kedua, pertama takdim wa ta'khir. Yang kedua ijazul qasar. Yang ketiga litaswik adalah kata-kata sabaqal mufarridun nih. Litaswik itu ya supaya orang itu penasaran lalu bertakun. Nah, yang keempat ini namanya isti'arah tasrifiyah. Memakaikan kata-kata untuk penghormatan. Padahal mufarridun itu artinya orang yang mengasingkan diri, orang yang menyendiri. Kata-kata menyendiri, mengasingkan itu kebanyakan tertuju kepada orang yang kada baik. Ya lah. Tapi dipakaikan Rasulullah isti'arah untuk tasrifiyah, untuk penghormatan, kemuliaan. Nah, ini namanya isti'arah namanya. Isti'arah tasrifiyah. Nah, lalu di sini ada kinayah. Ya lah, kinayah pulang. Mufarridun orang yang mengasingkan itu maksudnya di sini ya lalu ditakuni sahabat karena penasaran tadi. Wah, ini luar biasa lah hadis nih. Jadi kata-katanya Rasulullah ini memakai kata-kata balaghah nih lah supaya orang tuh lebih perhatian. Lalu ditakuni wa man mufarridun ya Rasulullah. Siapa garang orang-orang yang mengasingkan itu wahai Rasulullah? Adz-dzakirunallah katsira wadz-dzakiratu. Ya kalau Rasulullah bersabda adz-dzakirunallah katsira wadz-dzakirat, perempuan dan laki-laki yang banyak mengingat Allah, yang banyak berzikir kepada Allah. Qultu ya aku kata diriwayatkan al-mufarridun bistadirza. Jadi riwayatnya ini bisa memakai kalimat al-mufarridun wa takhfifiha atau dengan meringankan ra, maksudnya kadang mentasdidkan. Kalau tasdid mufarridun bacaannya, kalau takhfif mufridun, afrada yufridu. Kalau nya mufarridun daripada farrada yufarridu, itu dari riwayatnya adalah bisa takhfif bisa tasdid. Wal masyhurul ladzi qalahul jumhur at-tasdid, tapi yang masyhurnya pakai tasdid, Bang. Wa'lam ketahuilah olehmu anna hadzal ayatal karimata mimma yanbaghi ayyahtamma bi ma'rifatiha sahibu hadil kitab. Nah, ketahuilah olehmu ujar Sidin bahwasanya ayat yang mulia ini daripada sesuatu yang mimma yang bagi yang patut bahwasanya memberikan perhatian dengan mengenalnya oleh orang yang mempunyai ini kitab. Nih kitab Azkar nih lah. Amunya diisi kitab Azkar berarti kita harus perhatian dengan ayat ini. Ayat apa tadi? Az-zakirat, az-zakiruna la katsir wadz-zakirat. Sesuai kan kitab Azkar ya kan? Nah, orang yang mempunyai kitab Azkar harus harus perhatian dengan ayat ini karena sesuai dengan kitabnya. Oleh karena itu kitab ini luar biasa banyak berkahnya, bahkan jakanya kada dabi isi kitab ini jual kitab ujar ulama ya lah bi'idar tastaril azkar. Namun kada isi kitab ya lah jual rumah nukar kitab azkar. Bi'idar tastaril azkar
Itu kata-kata ulama ya lah, daripada guru-guru kita juga tuh. Saking pentingnya kitab azkar ya lah. Bahkan dikatakan jikalau ada di rumah itu kitab azkar, maka di rumahnya nanti ada orang yang ahli ibadah, dikarunia gitu nah. Dikarunia di rumah itu karena ada yang ahli ibadah. Namun di rumah tuh sorangan yang ahli ibadahnya kan sorangan. Kayak guru amat ya. Maka ikhtulifa bidzalika, maka dan sungguhlah beda pendapatlah pada yang demikian itu tentang makna adz-dzakirin ya. Fi dzalika Imam Abdul Hasan Al-Wahidi, berkatalah Imam Abdul Hasan Al-Wahidi, qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu al-muradu yadhkurunallah fi adbaris shalah. Ya, ujar Imam Ibnu Abbas, yang dimaksud dengan yazkurunallah fi adbaris shalah, mereka itu yang mengingat pada akhir-akhir sembahyang, wa guduwan wa asyian, pagi sore, wa fil madaji' dan pada waktu berbaring. Jadi kalau kita kaitkan di awal tadi, orang yang meruqyah berduduk, orang yang meruqyah berdiri ya, itu termasuk yazkurunallah guduan wa asyian wa fil madaji. Pagi sore berabah berdiri ya, kalau qiyaman wa qu'udan. Kenapa jadi beruqyah berdiri? Nah, itu menyelesaikan waktu beruqyahnya berduduk, karena berduduk nih terlipat nih nah. Ya, lipatan-lipatan terlipat ketika berdiri itu. Maka terkadang itu ketika berduduk ada reaksi, di bawah ruqyah berdiri ada reaksi. Karena lipatan itu kereda, wah langsungnya tuh cepat keluar penyakitnya itu, gangguannya itu. Nah, karena juga termasuk daripada mengamalkan yazkurunallah qiyaman, ya kalau berzikir pada waktu berdiri. Wa kullama istaiqadha min naum, dan bila mana ketika bangun daripada tidurnya, ya kalau wa kullama ghadan waraha min manzilihi, dan ketika dia pulang pergi dari rumahnya mengingat Allah. Wa qala Mujahid la yakunu minadz-dzakirin Allah katsiran wadz-dzakirat, tidaklah termasuk golongan orang-orang yang berzikir kepada Allah, tidaklah termasuk golongan orang-orang yang berzikir kepada Allah yang banyak daripada laki-laki dan bini-bini, hatta yadhkurullaha qa'iman wa qa'idan wa muttaji'an. Nah, ya kalau orang itu kada termasuk berzikir yang banyak kecuali inya mengingat Allah Ta'ala dalam keadaan qa'iman berdiri, qa'idan berduduk, muttaji'an berbaring. Wa qala ata man shalla, ya kan, man shalla salawatil khamas bihuquqiha fa huwa dakhilun bi qoulihi ta'ala. Nah, ini ujar atau pulang nih lah masalah ayat tadi. Barang siapa sembahyang 5 waktu bihuquqiha, dengan menunaikan hak-haknya. Maksud menunaikan haknya itu syaratnya, rukunnya, khusyuknya, khudu'nya, ya kan? Itu menunaikan hak-hak salat toh. Maka ia termasuk dakhilun fi qaulillahi ta'ala, termasuk pada firman Allah Ta'ala, adz-dzakirinallaha katsira wadz-dzakirat. Hadza naqlal Wahidi, inilah pendapat ya atau nukilan daripada Imam Wahidi. Jadi yang termasuk dzakirinallah katsira wadz-dzakirat, ujar Imam Atha, itu orang yang sholat sembahyang menunaikan dengan hak-haknya. Nah, kita sampai paslon dikit lagi. Wa qad jaa bi hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah idza aiqadha ar-rajulu ahlahu minal laili fasallaya, apabila bangun seseorang membangunkan seseorang akan keluarganya, istrinya lah, minal lail di waktu malam, fasallaya kemudian sembahyang keduanya, au shalla nih, au ni sakrawi inilah. Jadi yang meriwayatkan ini ragu-ragu apakah kalimatnya fasallaya atau shalla, makanya dibuat fasallaya au shalla ya, meriwayatkan hadisnya. Jadi mungkin
hadisnya seperti ini, idza aiqadar rajulu ahluhu minal laili fasallaya, atau idza aiqadar rajulu ahlahu minal laili fasalla, ya fasalla ya lah, amunnya fasallaya sembahyang keduanya, fasalla sorangan ya lah. Kemudian sembahyanglah sorangan ya, kalau nya fasallaya kan dua orang bersama ahlahu tadi. Rakaat ini 2 rakaat jami'an sekaliannya kutiba, nah ya lah, ditulislah dia keduanya fil dzakirina Allah katsira, pada orang-orang yang berzikir kepada Allah yang banyak, wadzakirat, dan perempuan yang berzikir kepada Allah yang banyak. Jadi ini termasuk orang yang berzikir yang banyak tuh, nah kayak apa ya kan, yaitu ujar Rasulullah orang yang sembahyang membangunkan keluarganya sembahyang malam. Jadi amunnya ada istri bangunkan, amunnya kada ada istri bang bangunkan juga atau bangun dulu kah? Mudahan kawan kita ini lakas dapat jodoh dah. Amin. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majahin fi sunanihim. Wasul Syekhul Imam Abu Amr ibn Salah rahimahullah anil qadir alladhi yasiru bihi min adz-dzakirin Allah katsira wa dzakirat. Ditanya Syekh Imam Abu Amr bin Salah, mudah-mudahan merahmati oleh Allah kepadanya, ditanya dari apa? Anil qadri, daripada kadar. Kiapa gedang kadarnya? Alladzi yasiru bihi, yang menjadikan orang itu daripada orang-orang laki-laki dan perempuan yang banyak mengingat Allah. Kadarnya nang kayak apa? Yang namanya banyak mengingat Allah tuh kadarnya kayak apa gedang? Faqala, maka berkatalah ia, idza wadhaba 'alal adhkaril ma'thuratil muthbattati sabahan wa masa'an fil awqati wal ahwalil mukhtalifati lailan naharon. Apabila inya konsisten berzikir alal azkar, atas berzikir yang telah datang warid yang ma'thurah, yang telah datang dari Rasulullah, muthbatah al muthbatata, yang sudah ditetapkan, yang sobahan wa masaan, pada waktu pagi dan sore, fil awqati wal ahwal, pada waktu-waktu dan keadaan mukhtalifah, keadaan yang beragam, lailan naharan, malam dan siang, wahiyam mubayyanatun, yalah fi kitabi amalil yaumi wal lailah, dia sudah dijelaskan di dalam kitab amal harian dan malam, kitab amalil yaum wal lailah ya. Karena minadz-dzakirin Allah katsira wadz-dzakirat, itulah termasuk orang-orang yang berzikir, laki-laki dan perempuan yang berzikir banyak kepada Allah, yaitu orang-orang yang senantiasa mengekali berzikir kepada Allah. Nah, oleh karena itu kita yang duduk di sini mengadakan rutinan ini juga termasuk di dalam golongan adz-dzakirin Allah katsira wadz-dzakirat. Walaupun kada bacaan, walaupun duduk aja, karena di definisi di awal darilah kullu amalin lillahi ta'ala bi ta'ah, setiap amal ya kan yang ikhlas karena Allah dengan mengerjakan ketaatan itu termasuk dalam golongan orang yang mengingat Allah. Oleh karena itu yang orang-orang yang muparradun itulah orang-orang yang mengasingkan diri, itu mengasingkan pertama mendahului itu bukan fisik saja tapi mendahului daripada spiritualnya. Habis itu muparridun mengasingkan diri bukan berarti anti sosialisasi, bukan. Walaupun dia berkumpul dengan banyak tapi hatinya muparridun anillah. Ya kan? Hatinya senantiasa ingat Allah. Oleh karena itu orang yang meruqyah itu tidak bisa ya karena hatinya ke lain. Makanya hatinya muparridun, harus muparridun lillah. Hatinya walaupun ingin berkumpul lawan orang banyak tapi hatinya tetap kepada Allah. Wah, itulah orang yang akan mendapat a'adallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Wah, ya lah, itulah orang yang akan mendapatkan tadi keampunan. Orang meruqyah ini dapat ampunan, yang diruqyah dapat keampunan, ya lah, yang membaca dapat keampunan, dihapus dosa-dosanya. Oleh karena itu orang yang berobat dengan Al-Qur'an, jikalau tidak disembuhkan dia
pun akan mendapat beberapa kelebihan, yaitu keampunan, rahmat, madat, pertolongan ya. Adapun ketika Allah kabulkan dengan syifa, maka itu bonus dari Allah. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan pertemuan ini senantiasa berlanjut pada bulan-bulan yang kemudian, dan mudah-mudahan kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sahibul kitab, yaitu Al-Imam Muhammad Ali bin Muhammad Imam Nawawi, taklimnya lah. Imam Nawawi Muhammad dan Bakri Siddiq Asy-Syafi'i ini anunya apa? Syarahnya kan? Syarahnya. Mudah-mudahan ya kita hari ini dipertemukan Allah Ta'ala di sini, dipertemukan nanti di telaganya Kausar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama pengarang kitab Imam Nawawi. Mudah-mudahan kita senantiasa diistiqomahkan, dan mudah-mudahan kita termasuk adz-dzakirin Allah katsira wadz-dzakirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa quwwatil arwahi wa gidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma jammilna bil afiyah wassalamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibati nadama fil hal mali innaka sami'ud du'a. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fit taqwa wa tulil umur wa husil amal wa rizqan wasi'an mubarakan la tu'adzib alaih bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa bala'il akhir wa syarri dunya wa syarril akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa walidina wa liman syaikhina wa li ustadzina wa ahbabina wa liman habbana fika wa liman ahsana ilaina wa lidhukuka alaina wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.